Hello guys, welcome back to my new video. Norok title tai thumbnail nugwi saimankha tini video tamo. Hingke tini hingke ang kaisa torch swnamani norok nugwi mannai tabuk. Hingke norok naidi ta paiya sak ani experience bai ang khai naimani. Ang teibo ono manwi bo swnamjak hingke ang obo to video khlaijak hingke just e torch swnammani no phunukha norokno. Hingke naitongdi norok paiya sak. Hingke norok channel kwtal phaikhe channel no subscribe tei like, comment and share khaidi e video no. Hingke himdi nailai siwano. Light nakha battery wa bai abo swkang khlaijak aluminium hingke imo hingke switch, black tube, on plus tabuk hingke battery kaisa nakha torch o dawi omono thik khe thepai nanai blade bai rai nakha. Hingke o wire khlaijak romjaknai no aro thepanai bair khe ma thepanai bo. Wa o swkang khlai paina jaga bo norok phunukmaya, sorry guys. Hingke tabuk hingke minus plus nai thepa paisinai. Norok phunugwi tongkhe lernai bwlai am jere speed khe khlai rw. Hingke norok chajakya phano ai video kolokmani jani. Am jere short short khe ma khlai speed khe. Tak thepa sinai. Thepa phuru suja khe thepana nango jate abo romjaknai suja wngnai ta. Emo. Tabuk hingke thepai tongo ta thik khe. Hingke norok to ani experiment se imo. Hingke norok ani experiment no chajak khe naitongdi thik mote. Tabuk hingke tai kisa tola twi. Omo thepa phuru khe thik khe ma thepa o jate suja wngnai sakani bai. Emo no nanai ma khlaio. Amtwi hai khe omo amtwi thepnani besi kosto nango. Tamo khe kisa hard work khe si sopon mano phol. Nai nai ang thepa bai khe tabuk. Tabuk hingke torch ton sinai pre ta battery no. Battery tinta namani kaisa lagya. Tinta lag khe fuse thang pai pai o light. Hingke duita nai nakha. Duita thepa sinai. Hingke tabuk hingke abo o tar no oro thepanai emo mai connect khainai ta. Minus plus nai tinta ni tinta battery no minus plus thepa pai connect khainai direct. Kwchak line plus omo hingke saka twi switch ni line. Hinani chwngkha tabuk minus plus nai thepai nai khe test khainai mai da. Tamo hingke saka twi line twlangnai bai tola twi line kaisa. Sakani o khe switch tongnai oro rasui switch o connect khaina gana first. Switch ani oro tatal bo nosto wngwi thangkha bwlai jere hakhe yak bai ma thepai tongkha. Tatal pai jango nosto wngjak. Hingke tak khe switch bo thepakha, tak finally ready wngjak torch. Naidi norok tabuk hi muchungkha. Naidi sini phunukha hi. Hingke norok emo hai khlai amchu hingke ang bai contact khlai mano. Description o link rwjak number. Hambai.